mbifurije kugira wa gatanu mwiza cyane urimo amakuru meza cyane aryoshye y'imikino kabisa. Amakuru nanjye narebye navuga wow kabisa araryoshye. Akaba ikinyamakuru L'Equipe mu gihugu cy'Ubufaransa aricyo dutangiramo rero umusore witwa Yusufu Yizici akakubise ikipe ya Mirase hat-trick kabisa, riri kubita ikipe ya Mirase ibitego 3-0. Ikipe rero ya Rire ikaba yahesheje abafaransa mu by'ukuri icyubahiro nyuma y'uko amakipe yabo yose yakubiswe ku mugabane burayi nk'uko yarebanga Rennes, Paris Saint-Germain, Marseille, Nice zose zarakubiswe. Ikipe yari isigaye gusa yari Rire yagombaga gukubita kabisa, ikabakubise Mirase 3-0 kabisa. Mirase yari imaje match 24 itaratsindwa, ikaba rero bahise bayikubita match yayo kabisa imaze 24 rero yiruka ikubita abantu yarabamaze. Kuri de Sport rero ni nabyo igaruka hanga rero amazirita y'ama ekipe yo mu gihugu cy'Ubutaliyani bavuga ngo Mirase kabisa yashonze. Akamirase rero yakubiswe kuri match ya 24 kabisa rimaze idatsindwa, rero bahise bayicapa. Ari nako kandi Napoli ahangaha ikaba yitwaye neza cyane itsinda ikipe ya Regika ku kibuga cyayo ibitego 2-1. bavuga ati rero Napoli yagarutse kabisa mu buryo bwa zahabu, retour à nord yagarutse mu buryohe. Hanyuma ikipe ya AS Roma ikaba yatsinze ikipe ya Cluj, ikinyamakuru kivuga kiti yari test facile kabisa ku ikipe ya Roma. Akarero Roma babyitwayemo neza cyane, ibitego 2 bya Mayoral, wa musore avuye mu ikipe ya Madrid, Mkhitaryan yatsinze igitego, Pedro avuye mu Chelsea yatsinze igitego, ndetse n'umusore witwa Ibanez. Kuri de Sport kandi ikaba iri gushyushya match rero ya Juve ndetse n'ikipe ya Lazio, rero bavuga ati kabisa Shiro agomba kuba decisive hanga kabisa. Ni match iri ku cyumweru rero Juve Lazio saa 7 zo kumanywa kabisa. Akaba rero ikipe ya Lazio uyu munsi bari kurera test rero ya nyuma kuri Shiro Immobile ndetse na Luis Alberto bashobora kugaruka kuri match ya Juve nero mukabataza gutestinga rero negative kuri coronavirus. Tuto Sport yo ikaba iri gushyushya match ivuga ati kabisa murebe izi mpanga zombi. Akaba rero izi mpanga rero zigomba kuba zitera kabisa match ku munsi wo ku cyumweru ku isaha saa 7 zane Kigali, muzicare murebe Juve yakira ikipe ya Lazio Roma. Twekeje mu gihugu cya Espagne, ikinyamakuru Marca kuri wa gatanu cyatuzaniye inkuru yuko Carvajal agiye kongera amasezerano kugera 2024. Akaba rero uyu mugabo abamuhagarariye bari kugana n'ikipe ya Madrid rero kureba ko bakongera amasezerano, rwose bari hafi yo kumvikana kugeza mu mwaka 2024. Ari nako kandi Sergio Ramos nawe arangiza amasezerano muri uyu mwaka w'iyi saison, ubwo no kubana kwa gatandatu 2021. Akaba rero bagiye kureba ko bamwongera amasezerano, arasaba imyaka 2, Madrid ikamupropose umwaka umwe, baracyaganira na afere gukurikirana cyane. Ikinyamakuru AS cyo kiragaruka kuri Erling Braut Haaland, akaba umusore kwitwara neza cyane ku buryo bukomeye, ariko Madrid ifite gahunda yo kumuzana mu mwaka wa 2022. Ikinyamakuru AS kiravuga ko rero abamuhagarariye bakaba bari kuganira uburyo bamuzana mu gihe kandi asigaje umwaka n'igice mu ikipe ya Borussia Dortmund mu kontra y'irangire. Hanyuma Madrid ngirashaka gutwara intwaro yitwa Martin Odegaard akayivanga muri iyi deal, hanyuma Dortmund ikareba ko yabaha Braut Haaland, no kuvuga ngo ni Odegaard bakongera amafaranga bakabaha uyu musore mu mwaka wa 2022. Affaire à suivre. Mundo Deportivo nayo iragaruka ku ikipe ya Barcelona rero kuri transfer zayo mu kwezi kwa mbere, rwose ngo ngombora kongeramo imbaraga. Rero iyi niyo plan bafite yo kongeramo imbaraga. Akaba rero mu kwezi kwa mbere bagomba kuzana aba bagabo babiri, Eric Garcia w'ikipe ya Manchester City ndetse na Memphis Depay. Barcelona rero iracyahagaze ahandi, iratanga miliyoni 8 kuri Eric Garcia, mu gihe Depay we arabasigaje n'igihe gito cyane mu ikipe ya Lyon garangiza amasezerano. Bagomba rero guhita babazana abasore bombi mu kwezi kwa gatandatu mwaka 2021 bazaba bari free agent. Tuvanga twekeza mu gihugu cy'Ubufaransa kandi nanone tugarukayo, birashyushye birakomeye cyane mu ikipe ya Paris Saint-Germain. Akaba rero rwose mu rurashya ururugo rwa Paris Saint-Germain, ici c'est Paris. Ikinyamakuru kitubwira yuko umugabo bita Thomas Tuchel arashaka kwirukanwa na directeur w'imikino witwa Leonardo we ntashaka uyu mutoza kumwumva habe na gato. Mu gihe ariko abantu bafata icyemezo cya nyuma cyo kwirukana umutoza ni barabagabo bo kwa Emir Al-Thani i Qatar Doha. Akaba ariho irete riva yo kwirukana umutoza. Kugeza kuri ubu ngubu iki kinyamakuru kikatwibutsa ko aba bagabo ba Emir Al-Thani ari bo bagize gute bashyizeho umutoza Thomas Tuchel bamuha akazi 2018, kandi projet barayikunze kuko yabagejeje kuri finale ya Champions League umwaka ushize. Aba bagabo ntibakunda no kwirukana umutoza se zitararangira. Umutoza uheruka kwirukanwa ni mu 2011 ubwo birukanaga Antoine Kombaure, niwe wirukane muri saison hagati. Nta muntu wajya bapfa kwirukana. Bikaba bivugwa ko niba ramuka banafashe icyemezo cyo kumwirukana, miliyoni 10 zirabarwa ku meza arizo bagomba guha Thomas Tuchel. Paris Saint-Germain umwaka ushize kubera ikibazo cya Covid yahombye miliyoni 100, n'ubu ngubu iracyakomeje guhomba amafaranga. Ubu ngubu biravuga ko iyi saison izahomba miliyoni 150. So akaba rero igitegerejwe
nukureba uburyo ibintu bimeze. Thomas Tuchel nawe akomeje kuvanga ikipe ya Paris Saint-Germain ku cyamakuru kivuga kiti Danilo Nejo wundi kuri match ya Leipzig yaravuze ati gese nkina mutima wa defense. Marquinhos aravuga ati kukinkina hagati mu kibuga kandi hari umukinyi wagakinye hano hagati mu kibuga. Ibintu n'induru cyane. Ronaldo ntashaka uyu mugabo ku buryo Ronaldo we arifuza yuko bahita bamwirukana bakazana Massimiliano Allegri, mu gihe ku ruhande rwa Nasser El Khelaifi we avuga ati muhitemo hakazi Thiago Motta, mu gihe kandi Pochettino ari aho ngaho nawe ari umugabo uri gutekerezwa n'abanyakatari. So ngizo rero inkuru ziri aho ngaho, abanyakatari baryamye kuri uyu mugabo kandi bafata icyemezo. Ubwo abo boss bakuru barahitamo icyo gukora, ariko Paris Saint-Germain nakavuyo gusa. Demel ikaba igarukayo itwereka no Tottenham Hotspur rero yatsinze ibitego 3 kuri kimwe ikipe ya Rodogorets. Harry Kane, Lucas Moura ndetse na Giovanni Lo Celso akaribo batsinze ibyo bitego. Kane atsinda igitego cye cya 200 mu ikipe ya Tottenham Hotspur muri match 300 amaze guterera ikipe ya Tottenham Hotspur mu marushanwa yose. Yitwaye neza cyane, mu gihe kandi cyamakuru The Sun kivuga kiti Jose yafashije Kane gushyiraho rekoro, ati atsinda ibitego 200 muri match 300. Daily Express kavuga ati Kane kabisa yakubise icyo bita double century, akaba rero ngo yakubise kabisa ibinyejana 2. ari nako kandi tuvangaho twizamukiye cyamakuru The Sun kitubwira kabisa kuri Mikel Arteta, akaba rero ngo Arteta ameze neza cyane n'ikipe Arsenal bakubise mu rudi ibitego 4 kuri kimwe. Abasore ba Molde bitsinze ibitego 2, hanyuma Nicolas Pepe na Willock baterekamo ibindi bitego. De Milan ikabigaruka ku rugo rw'ikipe ya Man United na rugo ruri gushya. De Milan rero kavuga ati umuriro watse muri Man United kabisa, bakire ba Man United bamaze guta ukwihangana kuri Ole Gunnar Solskjaer. Ati gihe rero kigusiga kabisa Ole Gunnar Solskjaer ku buryo nareba nabi ari umugabo uri gutakaza akazi aramutse atsinzwe n'ikipe ya Everton muri weekend, agahita simburwa vuba na Mauricio Pochettino. Daily Star ikavuga ati Pochettino arategereje, ati utsindwa match ya Everton bas Pochettino ahita afata akazi. The Sun ikatubwira yuko Ole Gunnar Solskjaer kabisa akaba ari ku karongo ka nyuma, naramuka atsinzwe n'ikipe ya Everton arahita yirukanwa, hanyuma ahita afata akazi Pochettino. Ikinyamakuru The Sun kigakomeza kiburira Ole Gunnar Solskjaer kimubwira ko Merseyside ari ahantu habi cyane hatumye abatoza benshi birukanwa, Man United yirukana abatoza bayo. Ikinyamakuru kikaba kigaruka kitubwira yuko mu mwaka 2014 kuba byibuka Moyes yatsindiwe ku kibuga cya Everton ibitego 2-0, ntihakeye kabiri yahise yirukanwa. Van Gaal mu kwa gatatu 2016 muri Europa League yakubiswe n'ikipe ya Liverpool ibitego 2-0, iyo saison yahise yirukanwa. Iyo match yabaye intandaro yo kugira ngo yirukanwe. Mourinho yatsinzwe ibitego 3-1 Anfield muri December 2018. Uyu mugabo byabaye intandaro yo guhita bamucishaho baramwirukana. Ole Gunnar Solskjaer akamubwira ati rero umuvandimwe ugiye Goodison Park, Merseyside ni bete noir cyane ku ikipe ya United, uhatsindirwa ejo uracaho. The Mail yo ikavuga ati muzane Pochettino akakanya muri no gutinda, ati uko mutindiganya Pochettino ashobora guhabwa akazi ahandi, mwirukana uyu mugabo hakiri kare kuko nta nicyo kikeneye kubereka. Ati umuntu udefanda gutya reba hano barashushanya uburyo yatsinzwe kira gitego bavuga ati ibi bintu ntibibaho, mwirukana umugabo hakiri kare. The Mail yo yamukubuye burundu, ntigishaka no kumenya ibya Ole Gunnar Solskjaer, ibintu ni hatari. The Mail kandi ikatubwira yuko squad ya Man United ikeneye directeur w'imikino. Pochettino yaza mu kazi yagira gute, arashaka ko ikintu cya mbere banza gushyiraho hajyeho directeur w'imikino. United rero ikaba ngo iri kugerageza ibishoboka byose nanone kongera kugaruka ku mugabo witwa Andrea Berta. Aka kagabo urabona ukuntu kareba nk'akamafia kazi umupira, aka kagabo kitwa Andrea Berta akaba ari ko ka directeur k'imikino k'ikipe ya Atletico Madrid. Imyaka myinshi Eddie Woodward amuhiga areba ko yamuzana, ariko byaramunaniye, ariko ngo kuri incuro ashaka kongera kugerageza kureba ko yazana uyu mugabo witwa Andrea Berta. Uyu niwe wubatse Atletico ubona yirigwiza ba Thomas Partey yigurisha ba Rodri Hernandez ifite ba Marcos Llorente ikura muri Real Madrid ujyana umukinnyi usanzwe ikamugira igihangange. Uyu niwe wazanye abakinnyi benshi muri Atletico Madrid. Uyu niwe yubakiyeho project, kandi project Atletico yaryoha cyane gufitinga muri United kabisa. Nubwo bafana ba Man United maze kumbwira uko ibintu bimeze. Daily Express kabitubwira yuko rero mu yandi makuru yuko abafana bamaze gutsinda kabisa, akaba rero Premier League yamaze kwemera yuko ibya pay per view byane byo bazanaga ngo ukishyura match bite ukuri kuba do kukishyura amadolari 15 nimba amadolari 15 amapaundi 14 n'ibice 99 ubwo ni very 15. Akaba rero ibingibi bamaze kubikuraho, abafana batsinze cyane. The Mail ikabagaruka kuri Seferin akaba yamaze kwandikira FIFA ayibwira yuko
bagira vuba bagaterana na IFAB bari abantu biga amategeko y'umupira bakareba uburyo bongera gutekereza neza cyane kuri ibintu bijyanye na handball na penalty na VAR. Paul Pogba ikinyamakuru AC cyo mu gihugu cya Espagne kikaba kivuga ko Madrid iri kumushaka muri sama itaha azaba asigaje umwaka umwe kuri $53 z'amapound akari amafaranga bashaka gutanga. Balotelli akaba ari gukora mu ikipe yo mu cyiciro cya kane kabisa akora imyitozo, akaba ari ikipe yitwa Franciacorta mu cyiciro cya kane mu Butaliyani, akaba ari kwikorera kabisa. Uyu mugabo ejo nawe gaga afite kontra ya $5 million yo kwamamaza kabisa zira kampani z'ama ekipoma ya sport ku mwaka. Hanyuma akaba iyi ni mayo nshyashya y'ikipe Arsenal izajya ikorana mu myitozo mbere ya match, urayibona ute? Arsenal nayo ni shwadiro. Tukivuga Arsenal kandi Ozil akaba rero yitabye urukiko uyu munsi mu Bwongereza, akaba uyu mugabo rero yaratwaye imodoka ya Mercedes Class G kabisa hari mu kwa karindwi ku itariki ya 2 ku isaha 5:50 tiketi itigaruza kuri telefone ye imubwira ko yarengeje umuvuduko. Ni ukuvuga ngo Ozil yagenderaga ahantu ha kilometero 97 ku isaha, arangije we 97 abyitiranya yuko ari miles, yikubitira muri miles 97. Icyo gihe bari kuri kilometero 156 ku isaha bamukubise tike. Akaba rero uyu mugabo agomba kujya mu rukiko rero kandi icyaha aracyemera we, hanyuma akemera no gutanga amande, ariko icyo asaba gusa nuko batamwaka perimi, kuko niba mwaka perimi ari ibibazo. Umugore we barayimwatse, bafite umwana w'amezi 9 yes, bafite umwana w'amezi 9, hanyuma niwe wenyine uri gutwara mu rugo. No kuvuga ngo niwe ubasha kudropinga umwana abajyana gutya na gutya na gutya. Ubwo rero leta musaba ko ahayarenga umushoferi rero muri uwo Ozil mara tabaza cyane mu buryo bukomeye cyane, urumva ko bimukomereye kabisa. Ubundi mu Bwongereza amategeko yaho ntago wemerewe kurenza miles 70 ku isaha, no kuvuga ngo ni kilometero 110 ku isaha, ntago wemerewe kuzirenza. So Ozil rero yigendeye mu 156 yitwariye iki kibenzi cye cya hatari, urumva ko rero ni ma problem. Les amis, ibi byiza cyane.